Вӑрнар районӗнчи Нурӑсра йӑлана кӗнӗ ҫӑмӑл атлетика кросӗ иртрӗ. Ӑна кашни ҫул ентешне ҫӑмӑл атлетика енӗпе Раҫҫейӗн тава тивӗҫлӗ тренерне Юрий Егорова асӑнса йӗркелеҫҫӗ. Юрий Егоров Вӑрнар районӗнчи Хирпӳҫӗнче ҫуралса ӳснӗ. Волгоградри физкультура институтне пӗтернӗ. Олимп резервӗн виҫҫӗмӗш спорт шкулӗнче тренерта тӑрӑшнӑ. Нумай атлета пысӑк ҫитӗнӳсем тума пулӑшнӑ. Вӑл шутра 26-мӗш Олимп вӑййисенче мӑшӑрӗ Валентина Егорова марафон чупса кӗмӗл медаль ҫӗнсе илнӗ. Хӑй те вӑл 1999 ҫулта ветерансем хушшинче 10 000 метрлӑ дистанцире Раҫҫей чемпионӗ пулнӑ. Шел пулин те пултаруллӑ тренерӑн пурнӑҫӗ вӑхӑтсӑр татӑлнӑ. Массӑллӑ кросс кӑҫал пиллӗкмӗш хут пулчӗ. Унта ҫулсерен районти пӗтӗмӗшле пӗлӳ паракан шкулсенче, Вӑрнарти ял хуҫалӑх техникумӗнче, шкул-интернатра вӗренекенсем хутшӑнаҫҫӗ. Ачасемпе танах аслӑ ӑрурисем те тупӑшаҫҫӗ. Пурӗпе 20 шкул, 20 шкул районти шкул ачисем килчӗҫ, молодежьсем. Пурӗпе 300 таран участник. Ҫак традиционный легкоатлетический кросса эпир Юрий Михайлович Егорова асӑнса ирттеретпӗр. Ку уже мероприяти пирӗн пиллӗкмӗш ҫул иртет. Ҫавӑнпа та легкоатлетика Вӑрнар районӗнче аталанать. Спортсменсем пирӗн легкоатлетикӑпа юратакансем нумай. Ӑмӑртура мала тухма ҫӑмӑл мар. Аҫӑмҫырминчи вӑтам шкулта ӑс пухакан Стас Степанов хӑйӗн ушкӑнӗнче финиша иккӗмӗш ҫитрӗ. Арҫын ачан ӑнӑҫу вӑрттӑнлӑхӗ те пур. Эпӗ кашни кунах 5 километр чупатӑп. Ҫавӑнпа та эп хамӑн формӑна яланах лайӑх тытса тӑратӑп. Ҫавӑнпа пӗрремӗш местӑсем илме тӑрӑшатӑп. Ҫӗнтерӳҫӗсене тӗрлӗ ӳсӗмри спортсменсем хушшинче палӑртрӗҫ. Мала тухнисене хисеп грамотисем, кубоксем, медальсем тата парнесем парса чысларӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Анжелика Артемьева, Юрий Васильев.